adi mamilihnya batin teseso indah kamu mungkin cinta tak jalin rasa di hati kok lain aduh elok kita
sampaikan mande di kampung tabar yang sakit maimbau denai siang jo malam dei dui den bansai di parantauan dan cuba batenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam bukannya memberi malah denai dino di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang witi dan sayui salang dipinta hino nanti boy mandekan dua balahan badan bidayo nanjo upayo nyampang takadia mendedi capui Tuhan ampunkan salah anak nan tak berguna dei dui den bansai di parantauan dan cuba batenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam bukannya memberi malah denai dino di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang witi dan sayui salang dipinta hino nanti boy mandekan dua balahan badan bidayo nanjo upayo nyampang takadia mendedi capui Tuhan ampunkan salah anak nan tak berguna di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang witi dan sayui salang dipinta hino nanti boy
denai ka pulang. Oh mande denai tarimo kabar jo urang nanti kampung pasan mande menyuruh pulang. Denai ka pulang. Oh mande denai tarimo kabar jo urang nanti kampung pasan mande menyuruh pulang. Salah
rasangku diculuk bilo kalarenyo panggalan singke panyambuang sayur tapaso buanan mangsa dipandang sajo kok dicali kabadan diri jantan balabi cukup pun indah pandayun tata bidua diri jaleka samsai di lamun udah usah
sampaikan mande di kampung tabar yang sakit maimbau denai siang jo malam dei dui den bansai di parantauan dan cuba batenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam bukannya memberi malah denai dino di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang witi dan sayui salam dipinta hino nanti boy mandekan dua balahan badan delah bidayo nanjo upayo nyampang takadia mendedi capui Tuhan ampunkan salah anak nan tak berguna dei dui den bansai di parantauan dan cuba batenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam bukannya memberi malah denai dino di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang witi dan sayui salang dipinta hino nanti boy mandekan dua balahan badan delah bidayo nanjo upayo nyampang takadia mendedi capui Tuhan ampunkan salah anak nan tak berguna di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang witi dan sayui salam dipinta hino nanti boy
Tidur kabarito babilang hari sampai rasa di dada disasa rindu rindunya hati rindu nan tak batapi denai kini surang diri udah pulanglah doi atau kirim barito nak sajua kira-kira udah nandenai sayang di mana kini nandenai sayang hati den kini babungo rindu udah nandenai sayang di mana kini nandenai sayang padi ande dai manahan syadu ko udah tak sinta manjang subuh dangalah lagu burang-burang malam dalam kicaunya denai bapi taruh rindu nan tak kunjung padam
semakin larut. Menerima kabar nan urang sampaikan, mande di kampung tabar yang sakit maimbau denai siang jo malam. Dehi dui den bansai di parantauan, dan cuba batenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam. Bukannya memberi malah denai dihino. Di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang witi dan sayui salam dipinta hino nanti boy mandekan dua balahan badan delah bidayo nanjo upayo nyampang takadia mendedi capui Tuhan. Ampunkan salah anak nan tak berguna. Dehi dui den bansai di parantauan, dan cuba batenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam. Bukannya memberi malah denai dihino. Di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang witi dan sayui salang dipinta hino nanti boy mandekan dua balahan badan delah bidayo nanjo upayo nyampang takadia mendedi capui Tuhan. Ampunkan salah anak nan tak berguna. Di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang witi dan sayui salang dipinta hino nanti boy mandekan dua balahan badan delah bidayo nanjo upayo nyampang takadia mendedi capui Tuhan.